Johan Liv, Mostlagi on meie toal. Mostlagi on meie toal, on must ja suitsuga. Sääl ämbliku võrku, sääl nõge. On ritsikaid, prussakaid ka. Mis tema kõik kuulnud näinud, ei suuda ütelda. Kuis valu viskab varju, kuis muudab näoda. Näind palju pisaraid nuttu. Ja palju riidu ka. Nii palju, palju valu. Oh, issand, alasta. Must lagi on meie toal. Ja meie ajal ka. Ta nagu ahelais vähendab. Kui tema saaks kõnelda.